Салам маршалла ду шуьга, хьоме махкой. Со Зубайраев Ахьмад ву, со Алжира Ӏаш ву. Вай цӀахь «Даймахка» газето дӀакхайкхина «Бекалахь ненан мотт» аьлла йолу флешмоб эстафетахь дахлаца лиънера суна. Шайхи Арсанукаев, «Ненан мотт». Доьзалехь бийцаран дастамах хеташ, хьо винчу ненан мотт дӀатесна ахь. Со къен бу дешнашна бац атта кхеташ, бохуш и сийсазбан ца хета ахь. ЛадогӀа цкъа соьга хьекъале корта, ладогӀа, яккхий дӀалергара пот. Йист йоцу хӀорд санна, бу хьуна шорта, ша хууш волчунна вайн нохчийн мотт. Хилла кхин оьзда бу доттагӀчо буьйцург, мостагӀчо вистхуьлуш ду ира герз. Хьомечу езаре безам ахь буьйцуш, бека и шех хуьлу хьан даган мерз. Мерз бу, массанна ша безачун, ламанан шовданал цӀена бу и. Лермонтовс, Толстойс ладоьгӀна цуьнга, Услара даггара хьаьстина и. БӀешараш хилла йихна и бекаш, хьацарлахь къийсамехь кхиъна бу. Кхоьллинчу халкъана хьанала бецаш, даиман ша хила нохчийн мотт бу.